Mótmæla. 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 Tökkling. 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 Þóta. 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 Sjúklingur. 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 Heiðursmaður. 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 Keisari. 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 Berg. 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 Hækka. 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 Hefðbundin. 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 Frjósum. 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 Mótmæla. Mótmæla. Tökkling. Tökkling. Þóta. Þóta. Sjúklingur. Sjúklingur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Keisari. Keisari. Berg. Berg. Hækka. Hækka. Hefðbundin. Hefðbundin. Frjósum. Frjósum. Tegund. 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 Hraði. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Píanuleikari. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Vaskur. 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 Hreyfing. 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 Skrifborð. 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 Leiðtogafundi. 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 Tegund. Tegund. Hraði. Hraði. Fyrir utan. Fyrir utan. Dýrmætur. Dýrmætur. Píanuleikari. Píanuleikari. Ein leið. Ein leið. Vaskur. Vaskur. Hreyfing. Hreyfing. Skrifborð. Skrifborð. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Bókasafn. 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 Rigning. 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 Átak. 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 Fylla. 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 Atöp. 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 Byggir. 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 Heiðarlegur. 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 Bráð. Bráð.
Bráð. Bráð. Klassískur. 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 Hvorki. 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 Bókasafn. Bókasafn. Rigning. Rigning. Átak. Átak. Fylla. Fylla. Athöp. Athöp. Byggir. Byggir. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bráð. Bráð. Klassískur. Klassískur. Hvorki. Hvorki. Skrýmsli. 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 Banka. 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 Efni. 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 Gangstétt. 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 Svæði. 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 Bjóða. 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 Setning. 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 Stúdíó. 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 Flucht. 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 Haf. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Banka. Banka. Efni.
Efni. Gangstétt. Gangstétt. Svæði. Svæði. Bjóða. Bjóða. Setning. Setning. Stúdíó. Stúdíó. Fljótt. Fljótt. Haf. Haf. Tefja. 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 Hverfa. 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 Skófur. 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 Tré. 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 Visku. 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 Vandræði. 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 Athuga. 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 Alin. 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 Bátur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Tefja. Tefja. Hverfa. Hverfa. Skófur. Skófur. Tré. Tré. Visku. Visku. Vandræði. Vandræði. Athuga. Athuga. Alinn. Alinn. Bátur. Bátur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Stormr. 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 Vel. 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 Reiðufé. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Endurnotkun. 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 Aðdáandi. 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 Ryðja. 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 Vetur. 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 Skrifstofa. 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 Dómi. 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 Stormr. Stormr. Vel. Vel. Reiðufé. Reiðufé. Í staðinn. Í staðinn. Endurnotkun. Endurnotkun. Aðdáandi. Aðdáandi. Ryðja. Ryðja. Vetur. Vetur. Skrifstofa. Skrifstofa. Dómi. Dómi. Fara. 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 Orka. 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 Baka. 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 Því. Því. Því.
Því. Suðurhluta. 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 Veltu. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sterkan. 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 Lúa. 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 Tungumál. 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 Fara. Fara. Orka. Orka. Baka. Baka. Því. Því. Suðurhluta. Suðurhluta. Veltu. Veltu. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sterkan. Sterkan. Lúa. Lúa. Tungumál. Tungumál. Orsök. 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 Samfélag. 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 Bundin. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Dalur. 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 Bambus. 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 Almennt. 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 Reynsla. Reynsla.
Reynsla. Reynsla. Mínus. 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 Kennari. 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 Orsök. Orsök. Samfélag. Samfélag. Bundin. Bundin. Í gegnum. Í gegnum. Dalur. Dalur. Bambus. Bambus. Almennt. Almennt. Reynsla. Reynsla. Mínus. Mínus. Kennari. Kennari. Elskaðir. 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 Silfur. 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 Hitastig. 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 Stöð. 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 Frábær. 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 Milljónir. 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 Röð. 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 Gler. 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 Varla. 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 Norður. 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 Elskaðir. Elskaðir. Silfur. Silfur. Hitastig.
Hitastig. Stöð. Stöð. Frábær. Frábær. Milljónir. Milljónir. Röð. Röð. Gler. Gler. Varla. Varla. Norður. Norður. Stríð. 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 Vinnustaður. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Flugvél. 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 Blása. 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 Trúa. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Herra. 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 Lána. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Stríð. Stríð. Vinnustaður. Vinnustaður. Benda til. Benda til. Flugvél. Flugvél. Blása. Blása. Trúa. Trúa. Íttu á. Íttu á. Herra. Herra. Lána. Lána. Í uppnámi. Í uppnámi.
Áhrif. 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 Mála. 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 Formi. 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 Hugur. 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 Metra. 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 Draugur. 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 Fjarlægð. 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 Hörmung. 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 Umslag. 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 Renum. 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 Áhrif. Áhrif. Mála. Mála. Formi. Formi. Hugur. Hugur. Metra. Metra. Draugur. Draugur. Fjarlægð. Fjarlægð. Hörmung. Hörmung. Umslag. Umslag. Renum. Renum. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Neita. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Blöytur. Blöytur. Blöytur.
Blöytur. Prósent. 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 Grínisti. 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 Niðurstaða. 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 Byssu. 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 Bleikur. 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 Mikið. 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 Skammast sín. Skammast sín. Neita. Neita. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Blautur. Blautur. Prósent. Prósent. Grínisti. Grínisti. Niðurstaða. Niðurstaða. Byssu. Byssu. Bleikur. Bleikur. Mikið. Mikið. Setningu. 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 Frekar. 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 Ákveða. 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 Álfur. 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 Sérstakt. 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 Rött. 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 Diva. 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 Veggfóður. Veggfóður.
Veggfóður. Veggfóður. Tilgangur. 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 Rusl. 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 Setningu. Setningu. Frekar. Frekar. Ákveða. Ákveða. Álfur. Álfur. Sérstakt. Sérstakt. Rödd. Rödd. Dýfa. Dýfa. Veggfóður. Veggfóður. Tilgangur. Tilgangur. Rusl. Rusl. Erlendis. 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 Lögfræðingur. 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 Ótrúlegt. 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 Leiðtogi. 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 Kostnaður. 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 Au. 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 Tomare. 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 Klárt. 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 Fjársjóður. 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 Cross. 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 Erlendis. Erlendis. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ótrúlegt.
Ótrúlegt. Leiðtogi. Leiðtogi. Kostnaður. Kostnaður. Á. Á. Dómari. Dómari. Klárt. Klárt. Fjársjóður. Fjársjóður. Kross. Kross. Langt. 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 Bursta. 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 Umönnun. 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 Einmana. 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 Heila. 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 Saga. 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 Tilraun. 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 Flóð. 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 Virðast. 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 Keðja. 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 Langt. Langt. Bursta. Bursta. Umönnun. Umönnun. Einmana. Einmana. Heila. Heila. Saga. Saga. Tilraun. Tilraun. Flóð. Flóð. Virðast. Virðast. Keðja. Keðja.
Ennþá. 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 Myndarlegur. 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 Demantur. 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 Vekkur. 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 Gras. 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 Þjófur. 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 Síðan. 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 Höfuðborg. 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 Leið. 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 Sjálfstæði. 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 Ennþá. Ennþá. Myndarlegur. Myndarlegur. Demantur. Demantur. Vekkur. Vekkur. Gras. Gras. Þjófur. Þjófur. Síðan. Síðan. Höfuðborg. Höfuðborg. Leið. Leið. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Festi. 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 Máttur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Fjórðungur. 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 Verkfall. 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 Skipulag. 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 Ásamt. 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 Skemmtilega. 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 Alltaf. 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 Festi. Festi. Máttur. Máttur. Átta sig á. Átta sig á. Snjallt. Snjallt. Fjórðungur. Fjórðungur. Verkfall. Verkfall. Skipulag. Skipulag. Ásamt. Ásamt. Skemmtilega. Skemmtilega. Alltaf. Alltaf. Einfalt. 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 Andaðu. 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 Kenna. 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 Hrópa. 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 Ríkisborgari. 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 Jarðskjálfti. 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 Leiðari. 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 Skíði. Skíði.
Skíði. Skíði. Guð. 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 Alþjóðlegt. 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 Einfalt. Einfalt. Andaðu. Andaðu. Kenna. Kenna. Hrópa. Hrópa. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Leiðari. Leiðari. Skíði. Skíði. Guð. Guð. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hestur. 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 Meðlimur. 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 Segura. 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 Diva. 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 Ski. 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 Erfitt. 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 Mistakast. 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 Þögn. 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 Flugvöllur. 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 Beita. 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 Hestur. Hestur. Meðlimur. Meðlimur. Sigura.
Sigra. Diva. Diva. Ski. Ski. Erfitt. Erfitt. Mistakast. Mistakast. Þögn. Þögn. Flugvöllur. Flugvöllur. Beita. Beita. Krukku. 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 Sjó. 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 Fitu. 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 Stigi. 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 Strax. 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 Tímaritið. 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 Þó. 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 Frí. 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 Tónlistarmaður. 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 Sérstmiðin. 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 Krukku. Krukku. Sjó. Sjó. Fitu. Fitu. Stigi. Stigi. Strax. Strax. Tímaritið. Tímaritið. Þó. Þó. Frí. Frí. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Sérstmiðin. Sérstmiðin.
Spilla. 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 Mila. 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 Handrit. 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 Hægur. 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 Heil. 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 Fauna. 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 Endurvinna. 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 Framleiða. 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 Hlutfall. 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 Hliðið. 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 Spilla. Spilla. Mila. Mila. Handrit. Handrit. Hægur. Hægur. Heil. Heil. Fána. Fána. Endurvinna. Endurvinna. Framleiða. Framleiða. Hlutfall. Hlutfall. Hliðið. Hliðið. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Útlendingur. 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 Framtíð. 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 Gráðugur. Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Staðreynd. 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 Íta. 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 Sofandi. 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 Skyndilega. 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 Aðgerð. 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 Hált. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Útlendingur. Útlendingur. Framtíð. Framtíð. Gráðugur. Gráðugur. Staðreynd. Staðreynd. Íta. Íta. Sofandi. Sofandi. Skyndilega. Skyndilega. Aðgerð. Aðgerð. Hált. Hált. Stela. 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 Venta. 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 Baðherbergi. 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 Fæst. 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 Svipað. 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 Leikhús. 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 Námskeið. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Kvöldmatur. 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 Pita. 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 Stella. Stella. Venta. Venta. Baðherbergi. Baðherbergi. Fest. Fest. Svipað. Svipað. Leikhús. Leikhús. Námskeið. Námskeið. Rólegur. Rólegur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Pita. Pita. Flytjanlegur. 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 Bjarla. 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 Brút. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Munur. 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 Önd. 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 Dýrst. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Ræðu. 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 Hátíð. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Bjarla. Bjarla. Brút.
Brútt. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Munur. Munur. Önd. Önd. Dýrst. Dýrst. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Ræðu. Ræðu. Hátíð. Hátíð. Armur. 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 Umferð. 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 Átt. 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 Stöng. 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 Turn. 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 Hilsa. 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 Ljótt. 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 Telja. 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 Vissulega. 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 Gleðinlegur. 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 Armur. Armur. Umferð. Umferð. Átt. Átt. Stöng. Stöng. Turn. Turn. Heilsa. Heilsa. Ljótt. Ljótt. Telja. Telja. Vissulega. Vissulega. Gleðinlegur. Gleðinlegur.
Utsýni. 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 Meða. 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 Gjöf. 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 Skemmtun. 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 Skáldskapur. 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 Vegna. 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 Trommur. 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 Undra. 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 Fylgja. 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 Uppgötva. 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 Útsýni. Útsýni. Meða. Meða. Gjöf. Gjöf. Skemmtun. Skemmtun. Skáldskapur. Skáldskapur. Vegna. Vegna. Trommur. Trommur. Undra. Undra. Fylgja. Fylgja. Uppgötva. Uppgötva. Þakka. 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 Hraður. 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 Sími. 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 Klíantur. Klíantur. Klíantur.
Klientur. Meðan. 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 Vináttu. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Borga. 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 Hjarta. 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 Grár. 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 Þakka. Þakka. Hraður. Hraður. Sími. Sími. Klíantur. Klíantur. Meðan. Meðan. Vináttu. Vináttu. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Borga. Borga. Hjarta. Hjarta. Grár. Grár. Belti. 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 Skin. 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 Uppspretta. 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 Fallara. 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 Vindur. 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 Samskipti. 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 Gosið. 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 Raflaða. Raflaða.
Raflada. Raflada. Inni. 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 Brenna. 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 Belti. Belti. Skin. Skin. Uppspretta. Uppspretta. Fallara. Fallara. Vindur. Vindur. Samskipti. Samskipti. Gosið. Gosið. Raflaða. Raflaða. Inni. Inni. Brenna. Brenna. Aftur. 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 Pennavinur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Keppni. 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 Postkort. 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 Léttvæg. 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 Sauðfé. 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 Gröf. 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 Bekkjarfélagi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Aftur. Aftur. Pennavinur. Pennavinur. Skiftast á.
Giftast á. Keppni. Keppni. Póstkort. Póstkort. Léttvæg. Léttvæg. Sauðfé. Sauðfé. Gröf. Gröf. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Bankaðu á. Bankaðu á. Auka. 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 Lágt. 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 Óhreint. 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 Flugfélag. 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 Jörð. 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 Heimurinn. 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 Hvergi. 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 Fullkomin. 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 Tækni. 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 Fyrirgefa. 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 Auka. Auka. Lágt. Lágt. Óhreint. Óhreint. Flugfélag. Flugfélag. Jörð. Jörð. Heimurinn. Heimurinn. Hvergi. Hvergi. Fullkomin. Fullkomin. Tækni. Tækni. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Mataræði. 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 Mannfjöldi. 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 Pop. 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 Framkvæma. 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 Biðja. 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 Hringrás. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Slys. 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 Avenue. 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 Kex. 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 Mataræði. Mataræði. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Popp. Popp. Framkvæma. Framkvæma. Biðja. Biðja. Hringrás. Hringrás. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Slys. Slys. Avenue. Avenue. Kex. Kex. Leiva. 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 Flut. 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 Ráðgáta. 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 Píramída. Píramída. Píramída.
Pyramida. Hotel. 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 Fáir. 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 KM. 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 Myth. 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 Kjúklingur. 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 Þakk. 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 Leyfa. Leyfa. Hlut. Hlut. Ráðgáta. Ráðgáta. Píramída. Píramída. Hótel. Hótel. Fáir. Fáir. KM. KM. Mið. Mið. Kjúklingur. Kjúklingur. Þakk. Þakk. Sent. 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 Flug. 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 Fagna. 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 Lyfta. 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 Byrja. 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 Eigandi. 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 Ís. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Heiðarleiki. Verða. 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 Uppskeru. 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 Sent. Sent. Flug. Flug. Fagna. Fagna. Lyfta. Lyfta. Byrja. Byrja. Eigandi. Eigandi. Ís. Ís. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Verða. Verða. Uppskeru. Uppskeru. Tól. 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 Þunglindi. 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 Þungur. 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 Menga. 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 Ford. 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 Mæla. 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 Manna. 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 Meðaltal. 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 Halda. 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 Stutt. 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 Tól. Tól. Þunglindi. Þunglindi. Þungur.
Þungur. Menga. Menga. Ford. Ford. Mæla. Mæla. Manna. Manna. Meðaltal. Meðaltal. Halda. Halda. Stutt. Stutt. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Til. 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 Skoðun. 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 Ástíð. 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 Kór. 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 Spegill. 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 Þjálfari. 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 Vængur. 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 Sal. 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 Núverandi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Til. Til. Skoðun. Skoðun. Ástíð. Ástíð. Kór. Kór. Spegill. Spegill. Þjálfari. Þjálfari. Vængur. Vængur. Sal. Sal. Núverandi. Núverandi.
Kera. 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 Samuth. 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 Hæpni. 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 Aska. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Austur. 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 Útskýra. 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 Tapa. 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 Svindla. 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 Sannarlega. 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 Kæra. Kæra. Samúð. Samúð. Heppni. Heppni. Aska. Aska. Nú þegar. Nú þegar. Austur. Austur. Útskýra. Útskýra. Tapa. Tapa. Svindla. Svindla. Sannarlega. Sannarlega. Búast. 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 Ljúa. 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 Alvöru. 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 Breiður. Breiður. Breiður.
Breiður. Strönd. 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 Ráðleggja. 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 Vestur. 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 Fótbolti. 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 Svan. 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 Bakari. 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 Búast. Búast. Ljúga. Ljúga. Alvöru. Alvöru. Breiður. Breiður. Strönd. Strönd. Ráðleggja. Ráðleggja. Vestur. Vestur. Fótbolti. Fótbolti. Svan. Svan. Bakari. Bakari. Hoppa. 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 Stíl. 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 Sæti. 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 Reglulega. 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 Veðurfar. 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 Leiða. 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 Múrsteinn. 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 Blindur. Blindur.
Blindur. Blindur. Frelsi. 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 Borgarstjóri. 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 Hoppa. Hoppa. Stíl. Stíl. Sæti. Sæti. Reglulega. Reglulega. Veðurfar. Veðurfar. Leiða. Leiða. Múrsteinn. Múrsteinn. Blindur. Blindur. Frelsi. Frelsi. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Borð. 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 Enda. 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 Öld. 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 Ytri. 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 Fangelsi. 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 Jarða. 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 Meðal. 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 Fortjald. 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 Kaffihús. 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 Titill. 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 Borð. Borð. Enda. Enda. Öld.
Öld. Ytri. Ytri. Fangelsi. Fangelsi. Jarða. Jarða. Meðal. Meðal. Fortjöld. Fortjöld. Kaffihús. Kaffihús. Títill. Títill. Björt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hæll. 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 Vista. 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 Lest. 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 Vísindaleg. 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 Flugmaður. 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 Öfund. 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 Verski. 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 Gera. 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 Björt. Björt. Annað hvort. Annað hvort. Hæll. Hæll. Vista. Vista. Lest. Lest. Vísindaleg. Vísindaleg. Flugmaður. Flugmaður. Öfund. Öfund. Verski. Verski. Gera. Gera.
Olusk. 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 Æðislegt. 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 Styttu. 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 Þótt. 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 Hjálm. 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 Menning. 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 Vöxtur. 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 Skýrsla. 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 Skipstjóri. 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 Kerfi. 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 Olusk. Olusk. Æðislegt. Æðislegt. Styttu. Styttu. Þótt. Þótt. Hjálm. Hjálm. Menning. Menning. Vöxtur. Vöxtur. Skýrsla. Skýrsla. Skipstjóri. Skipstjóri. Kerfi. Kerfi. Aðskilja. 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 Brána. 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 Ómögulegt. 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 Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Vinna. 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 Dagatal. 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 Skipun. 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 Mynd. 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 Nema. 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 Eyðileggja. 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 Aðskilja. Aðskilja. Bráðna. Bráðna. Ómögulegt. Ómögulegt. Þreyttur. Þreyttur. Vinna. Vinna. Dagatal. Dagatal. Skipun. Skipun. Mynd. Mynd. Nema. Nema. Eyðileggja. Eyðileggja.